Бастатан туран, бу Саха Республикатын Судаарыстыба мунньаҕын сэттис ыҥырыылаах бу мунньаҕын бастакы бюджетын ылыныыта буолла. Та манна тиэххэ наада республика Ил Дархан Айсен Сергеевич уонна биһи правительствобыт бу кэлэр ыллааҕы бюджет барылын куһаҕан олох оҥорон кэлэрбит тиэххэ наадалаах. Ол курдук мин аҕыйах түгэҥҥэ тохтуур буоллахпына, биһиги бу бэйэбит киирэр дохуоппут 300 таха миллиард 300 миллиардтан таҕыста. 302 миллиардынан бигэргэннэ. Бу ааспыт, бу ааһан эрэ сыл сылгыта тэҥниир буоллахха, 30 миллиардынан ордук дохуоттаах бигэргэттибит. Иккиһинэн буоллаҕына, расходтаах чааспыт 312 миллиард солковой гэтигнэстэ ити ааспыт сыл сыл кээмэйинээҕэр эмиэ оттон таха миллиардынан улахан суумманы көбүлүнүбүт. Манна тоһоҕолоон этиэххэ, бастакытынан Тыа хаһаайыстыбатын ороскуоттара бу улааттылар. Ол туһунан коллегалар өссө этиэхтэрэ. Вот, коммунальнай хаһаайыстыбабыт бу манна мин тоһоҕолоон бэлиэтиэм этэ. Саха Республикатыгар вообще үрдээх социальнай улахан көмө бара турар олохтоохторго. Ол курдук благоустроенный дьиэҕэ олорор дьоммутугар биһиги республика бюджета бу уонна сыллар усталарыгар үгүс ороскуоттарын бэйэтэ уйунан кэллэ. Экономически обоснованный тариф 2 бу льготный тариф 2 разницатын умматын республика бюджета уйунар. Ол курдук ити коммунальный комплекска бу дьон олохтоохтор төлүөхтээх уммаларын республика үрбүтүөт миллиард бюджетиттэн көрбүтүөк буоллаҕына ааспыт бу ааһан эрэ сылга биһиги 35 миллиард курдук сумманы ыыттырбыт. Ол аата дьон бу квартиратын благоустроенный дьиэҕэ олорор квартира квартира олорор киһи кини баара оһоҕо отучча бырыһыанын төлүүр. Уоннааҕытын республика уйунар. Ол ону ол эрэн ити кардыгар биһиэхэ баар бу тыа олорор оһоҕунан оттунар дьоҥҥо кыаммат эрэ араҥаҕа биһиги көмөлөөбүт. Ол иһин биир вопрос урахханан киирдэ бу тыа маһынан оттунар дьоннор эмиэ компенсация субсидия бэрээдэгинэн ылыахтаахтар диэн турда. Онон итиннэ кэлэр сылга күүстээх үлэ счет уот бардаҕына, татан 25 сылтан биһиги ону киллэр атыгга үлэлиэхтээхпит. Онон отон маны таһынан территориальный фонд медицина территориальный фондатын страхование фондатын бюджети бигэргэннэ. Бу манна үрдэ улахан сумма буолла, улаата дьон доруобуйатын харыстыырга. Уопсайа бу территориальный фонда бюджети 6 тахха миллиард сумма. Өскөтүн үс сыллааҕыта, түөрт сыллааҕыта отучча миллиард, отуттан тахха миллиард буолла, бүгүн почти икки улаатта. Мантыынан республика бэйэтин бюджетиттэн доруобуйа харыстабылыгар 34 миллиарды ыытар. Ол аата аҥардас доруобуйа харыстабылын ситимигэр бу хамнастан саҕалаан бу араас хааччыллыыга эминэн-томунан хааччыллыыга тиийэ сүүсчэ миллиард солкуобай ыытыллар. Бу эмиэ өтөрүнэн маннык буолбатах суммалар диэн бэлиэтиэххэ наада. Бу манна бюджет комитета үрдээх элбэх үлэни ыытта. Хас биирдии комитеттэргэ дьүүллэһии, публичнай дьүүллэһии, киэҥ ыҥырыылаах мунньахтар ыытылланнар маннык ылынна. Бу мин бэлиэтээн этимэттэн этэ бу саҥа созывкаттан баайда элбэх алтонча бырыһыан саҥа депутаттар бааллар, биллэн турар боппуруостара үрдээх элбэх, этиилэрэ эмиэ интеллигент бааллар. Онон үлэ саҕаланна. Толору мин дьоҥҥо норуокка тото бу тиэрин курдук этиэм этэ. Осанан Ил Түмэн эрэ буолбакка, вообще парламент үлэтин ситимигэр, дойду үлэтинэн, аан дойду таһымыгар бу Ил Түмэн бүгүн структурата комитеттэр. Бу комитеттэргэ ханнык бары вопрос үрдээх уһуннук дьүүллэһэллэр. Хороҕор сылы быһа даҕаны дьүүллэһэллэр араас экспертнэй бу экспердэр кытталлар, рабочий мунньах бөҕөтө буолар. Ол түмүгэр эрэ бэлэмнэммит олох чопчуламмыт бэлэмнэммит боппуруостар сессия киирэллэр.